Our Soul Ministry panin ah khatvei hong muak kik ing. I testimony sharing tawh kisai in ah khatvei tuni in ah sunzom kik leng i ut a, tuni a hun hong pia hi Sia Khup a tawh khatvei interview na hong nei khawm ding hi. Hello Sia Khup, dam maw? Dam ing ei. Na hun manpha hong piak manin nakpi takin lungdam ung ei. Kei zong lungdam ing ei. Lamen let keng in maw? Lungdam ing ei. Lungdam ei le, tun a ban zom in ah, na min, na pianna khua ahi zong, na nasepna mun le na innkuan sung tawh kisai ta neih zah cihte a ban takin hong gen thei diam? Ka min pen Neng Za Khup hi in, Suante beh hi ing in. Official in ah Reverend S Neng Za Khup cih khawng kigelh in, a hiang mi lawmten bel Khup cih khawng sam in maw. In ka khualui Murlen khua ka nu le ka pa nong dampih nawn lo in, ko unau a piang guk hi in, numei nih nong nusia ta in, li dam lai ung. Khasian in zi khat hong pia in maw. Tanu khat le tapa khat hong pia in. Ka tapa uh pen Thang Sian Mung a upa pen graduate ta. A nau pen numei hi in, Cing Lian Mawi. Aman tun MA Education hi in, Early Childhood Care Specialized ahi, Delhi ah a sin laitak hi. Lungdam ei Sia, tua le. Tu laitakin na nasep pen bang ahi a, tua khit ciang koi mun a sem na hia cih, a min le a khua mun nong gen thei dia? Ka nasep Evangelical Baptist Convention tawh 71 July ni 1 a Pasian nasep na kipan. Tua EBC tawh kum 15 sem. 87 January pan kum 2022 January tan Indian Evangelical Mission, IEM tawh kum 15 sung na sem leuleu. Kum 2002 February pan tuni dong Shillong base, Shillong pansan in North East Center for Training and Research ci-in NECTAR, tua ah Founding Executive Director a sem tuni dong a len to hi ing in maw. Tua NECTAR pen a pawlpi a nei om lo, interdenominational hi in. NECTAR in a sep pen tu laitak missionary ding cross cultural missionary training khat um. Tua ciangin ah Mangpau thei lote hilhna ci dia, English teachers training khat nih. Tua ciangin ah Lai Siangtho a nei nai het lote in Lai Siangtho a neih nading uh Bible translation le literacy development ci in maw. The Word for the World Bible Translator te tawh sem khawm a. Tua tavuan la ci lehang mawhpuakna ka lak laitak hi. Lungdam ei Sia, kician pek mai, na lianpi a sem na hih manin nakpi takin lungdam hang ei. Ina, a tuni a interview na sungah a thupi mahmah khat a ka ngaihsut uh ahi pianthakna tawh kisai. Tua khat na pianthakna Jesu Khazih tawh bang hun a kimu a, tua ciangin ah bangin ah nang pen hong khamuangsak in, assurance of salvation bangin hong neisak a cihte pawl ahi zong, a banban in ah nang i nuntakna mate, nang i Pasian tawh na kimuhna nong gen thei diam? Ei Khristian ta dingah a kisam pha pen ci ni maw. Kum tampi Khristian hih man a vangam lut ding kizenzen lo hih man tua Topa Jesu tawh kituahna, a diakin ah tua gupkhiat kitheihciatna neih pen a kisam mahmah khat in hong dong cin lungdam in. Kei nidang lai in good boy dan a na khang kia in, a hiang a piangthak lo bel hi. Kikhop khawng hahkat mahmah, taima mahmah, min Neng Za Khup piangthak kei hong ci lo ai ve, a piangthak sang hong koih uh. Kei a na piangthak het lo khat na hi in, tua pen tua cialpi na 70, 71 kim a cia hong paito a, kei zong 74 kum March kha ni 2 hi in thei, tuan ni pen ka kiphawkkhiat ni. Kici diam ai kei le Topa Jesu Gumpa le Tanpa ka san kisam i ta ei cih ka phawkkhiat hun hi in. Tua hun mah in zong ki-apna na nei pai in maw. Kei bel ka kilamdanna thei lo hiang, ka nauten kilamdang na hi hong ci vai ve. Tua pen ken zong approve na ding kilamdang ka hi cih ka naute hong gen a kipat ka approve ci lehang theihcianna ka neihna khat hi in ka ngaihsun a maw. Tua ciang Lai Siangtho, Late nambat 40, a neu 1 pan 4 kikal sung khawng teng in ah gupkhiat ka hih ka kicetna. Tua Lai Siangtho ka sim khak lai tawh, ei, hiah vanmang i muh tawh kibang in ah tua Lai Siangtho Late 40 na ka sim ciangin ah, ei, hi ta, hi khong hi lo maw cih vanmang muh bangin ah ngaihsun hi. Ngaihsun maw. Tua hi in, buannawi diah duah kipan in ah ka kheng suangpi tawh hong kikoih to in ah, ka kam ah la thak hong kiguan ci maw. Tua ciangin ah hih tua thu pen midangte in ah nang tungtawn in a thei ding hi cih tua lungsim neihna tawh tuni a ka nuntakna khawng zong a pai toto hi in ngaihsun hi. Tui kiphumna i leh bang hun khawng? Tui kiphumna bel kei ka neu lai a ka kiphum, kiphum kik nawn keng. Tua zang suak. Tua zang suak. Lungdam hang ei le sia, na pianthakna tu laitaka khangthakte sungah i zongin ah, tapidawte sungah pianthakna pen a kisam mahmah ahihna le tunin nang i turning point maw, tua nong gen theih manin a nakpi takin lungdam hang. In, dena nong gen na nasepna tawh kisai in ah, na pianthak khit ciangah Pasian hong sapna tungtawna nasep ahi dingin um ing. Tua na nasepna ah bangci banga lut kha a, tua ciangin a bangin nang tua sem ding ang tua sawna le. Tua zong a lunglut huaipi khat hi mai. Mission na ka lut in ah piangthak nai lo kai ve. Ahi hang a piangthakte mah tawh ka om tan, ka gamtat dan kibang hi in. Ka cih ciangin ah zu le sa dawn lo, bang hiam leitung vai a maw, min good boy ang ngaihsut uh hi. Ahi a pawlpi sungah lut a, pawlpi a Pasian na sem a ka om zawh kum 3 hiam ciang gupkhiatna kithei pan kai ve kei. Ka pianthak khit ciang mission khasum khawng tawh missionary khawng support ding ciak kingaihsun e. Ai le tua ciak kum hong pai toto in 78 kum January kha ko EBC khawmpi lian hansip a om in. Tua sanah makai ding kitelna ah lamet het lo pia kei min khawng lawmte nong gen uh. Kei kilamen lo lua kei ciangah don vet lo. Ina kitelna om in ken a sang pen ngah mawk. Kum 28 bek kai ve tua lai ina. In ahi le, kai Pasian in ka nuntak sung teng, ka dam sung teng ama nasem dia hong sam ai mawk ve le maw cih. Tua ka confirmation ka muhna khat hi. Kei thu a a kipia pah hi lo na, Pasian in a pawlpite zang in a nasem dia hong sam hi cih le ka letkipna khat tua sana om. In tua pai toto pen tu laitak ka sepna mission tawh kisai pen Lai Siangtho Manila va sin, M.Div ka sin lai ina, mission major la kei ve. Tua sunga ka pa nong sihsan ka om sungin maw. Ka om loh sunga ka pa ka innvengte khawng uh tawh, upate khawng tawh a holimna uh ka zak cianga tangval kik thei hi leng ci ve ka pan maw. Missionary in kuan nuam ing a ci ci. Tua in nakpi taka kei lungsimah na hong thu hong gen. Tua i mana Lai Siangtho sin ka ciah ciang ka pa tawh kimu nawn lo. Ahi hang 83 kum a ciah in 84 a missionary a kuan kei ve. Ka tangval lai men maw. Ka nu le ka nauten zong zui in Assam gamah Karbi Anglong mission field ah maw. In tua pan tu dong mission ah a kizang to suak kei ve. Lungdam ei sia, kician peuh mai. He nang hong tawsawn pen zong na sia ina, tua hanga tuni ciang dong Topa nang zangin na sia taka hong zang ahihna mu i manin nakpi takin lungdam ei. Tua hi le minam tampi takte kawmkal a na sem in, tua ciangin a hih mission pen deih taka na sep tohna ah tuni ciangciang na sepna sungah bangin a bang takin a nang lungkimsak mahmah, hih tak hi ei ka lungkimna na cih lian a omna khat le nih nong gen thei dia? Om tham ei. Neng za khupin si nuam ing hong ci ci kei un la maw. Si hi leng zong ka lungkim mahmah hi ve. A hang bang i cih leh khatna ka pa kampau ka bilkha a luai den pen a zui khat suak. Tua pen Pasian hong deihna ahihna zong kician semsem. Tua ciangin ah mi sang a pil zaw, siam zaw, hau zaw, thei zaw hi lo. Ahi hang Pasian in ama nasem ding a hong sam maw. Tua khawng banah tu laitaka ka lungdamna mahmah pen tun tua ka sepna Nectar ah mi 740 bangin zo tai ve. Training maw. Tuate lakah a tamzaw Pasian nasepna kizang. Pawlpi sungah khangno makai cih khawng, biakinn pawlpi khat lena ina pastor sem cih khawng. Tua banah missionary a kuan ngiat zong 300 sang tawm zaw lo ding ahi ve. International ah Asia continent sungah gam 13 bangah om ahi ve tu. Africa gamah zong South Sudan khawng, Ghana khawng, Kenya khawngah ko Nectar pana a zokhia a sem om ahi ve. Central Asia kici Kyrgyzstan khawng, Azerbaijan khawng le hiah Central Asia zong gam bangzah hiamah ka graduate te uh missionary a kuan om ahi ve. Tua tengteng banah Bible translation tawh kisai a The Word for the World translators te tawh ka sepna uh ah North East India gam malsuah lam ci lehang Lai Siangtho a nei nai het lo giat te a dingah Lai Siangtho teina na kisem in. Tuate lakah sagih, pau sagih hiam in tun Lai Siangtho amau pau an nei ta. Kawlgam a kap tua project ka pat tung uh a ka hi uh pen Daite pau zong ahi ve. Daite in zong New Testament nei ta maw. Tua ciang tua Nectar North East a pana a ka hiang hong paikhia in Kawlgam ah tun Pau Khan Sing kici khat in Kawlgam National Director hihna len in. Aman zong ka theih khelh kei leh project 10 khawng nei ahi ve. Kawlgam sungah amau pau Lai Siangtho nei nai het lo 10 te pau ah tun Lai Siangtho teina kipan ahi ve. A ka hiang om maw. Vietnam ah zong om. Tua ciang tun tua Indonesia, tua ciangin ah Papua New Guinea, PNG maw. Tua khawngah Nectar pana a ka hiang a paikhia om ta in maw. Hih teng khempeuh ka ngaihsut ciang bangin hong thahatsak, hong thanuamsak hiam cih leh nong dotna tak hong dawng leng. Vantung ka tun ciang hih Asia gam, Asia continent a gam 13 khawng, Africa gam guk khawng, Central Asia gam nih gam thum le gam tuamtuam a missionary a paite le Lai Siangtho ko tungtawna a kitei Lai Siangtho neiten neng zakupna hanga ka Lai Siangtho uh nong teisak man uh a, ken Pasian thu na za inga piangthak, kei vantung a om cia ka khut hong let ding khawng ka ngaihsut ciang maw. Tua khatvei lungdam ing ei neng zakhup hong cih ding khawng, tua ciangin ah mi vomte South Sudan ah tu laitak bang Khambawi ei Zomi ngiat khat om ei ve. A thugenna ah mi 70, 80 khatvei thugenna piangthak ci mawk ei ve. Tuate khawngin neng vangam tun ciang neng zakhup nang hanga na graduate te khat Khambawi hong pai in ko keng tuang genin kei tun vangam om hong cih ding khawng. Tua Indonesia khawng maw gam tuamtuam, Thailand khawng, China gam khawng pana tua teng pai khawm in vangam i tun ciang neng zakhup mu nuam ing cia khut hong len dingin tua khawng ka ngaihsut cianga i sep gimna khempeuh pen Pasian mai, Topa Jesu mai mit phiat kal i muh ding tawh ka ngaihsut cianga tua pen hih leitunga gimnate khempeuh mit phiat kal khat ka muh ding tawh zong kithaman zo lo ci ni. Bangmah hi lo ding ci khawng ka ngaihsut ciang tuate nong thanuamsak ei ve. Tua ahih man a si nuam hi lo in ah, si hi leng zong tuate ka ngaihsut ciang a lungdam mahmah hi khin ing. Tua in hong lungkimsak, tua in hong lungkimsak, tua in tha hong guan. Lungdam ei kician ei sia tua le. Na lungkim mahmah na te nong gen manin nakpi tak lungdam ang. Tuna a kisai het lo khat kidong leng mate, na uk ai kei le hun na neih khong cianga na hih theih bang khong ahi a, na hobby dan mah bang hiam cih tua nong gen thei diam? Lai sim cih khong, international news maw, tua khong en zual zel. In a tangpi in bel lai sim khong nuamsa ing. Aw, lungdam ei. Tua le nang tun na mel kong et ciang la cidam mel mahmah cina. Hih bangah na cidam nadingin ah gentehna in ah niangtui khong dawn maw, ahih kei le coffee khong dawn maw, ahih kei le bangmah dawn lo om lel maw, dawn theih lam khong ah nang i nopsak deuh om na, tea cih khong ahi zong, coffee cih khong ahi zong. Zu khong la kidawn ngam lo a. Zong kilei zo lo a maw. A man tam lo niang phansan khong. Niang bawng nawi tawh zong. Niang bel ni khat in a hai 10 khong bek dawn ing. Tua le niang tua te nong thahatsak in te. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Tua le na gen na ukte lakah lai sim nuamsa na hih leh, tuni a hong ente tungah zong a laibu bang sim ding bang a gen ding hi lecin, bu khat bang a recommend ding hi lecin mate, bang laibu khong na recommend nuam a le? Ei pau ah Lamka lam pan a kilet khat om in maw. Kei zong tha hong guan mahmah khat ing. A Mangpau in bel Passions for Souls kici, Oswald J. Smith gelh. Lamka lama ei pau a kiteina ah, Khamangthang lainatna kici a le. Khamangthang veina maw. Tua laibu khong ka simin kei ka mission nasepna zong tha hong guan tektek e. Tua ciangin ah Mangpau laibu neu, laibu tang khat hi in, Involved or Uninvolved kici, Christian Ways i gelh hi in thei ing maw. Sawt ta tua bang ka simna, tu lai na om lai tam, a copy khong zong muh hak kha thei. Mizo ten let in, tel nge tel loh ci un maw. Tua bu bang zong mission tawh kisai in ah tha hong guan mahmah laibute hi in thei ing. Lungdam e. Laibu hoih mahmah nih hong gen khen ahih ciangin ah, tuni hong gen khempeuh hun zong tua laibute nih zongin ah i sim dingin ah nakpi tak kihanthawn nuam hang. In ah i interview na tu in ah a hial bawl a tawpna lamah kalsuan to hi ta ni in ah. Tuni a hih tawh kisai in ah hong en khempeuhte tungah nang i vaikhak nop mate, i kisam na sak, eite sungah kisam na sak mate, tua thu khat le nih tawh hong khup inla, tua khit ciangin ah tuni kihona a zo zawk ni maw sia? Tu lai i hun pen hun nunung hi ta. Nidang lai in ah i pi i pute hun lai in zong Topa Jesu hong pai ding khong na ngak la, na lamen ta uh in, a vok a ak khong a go gawp pawl bang om maw. A huan gawl a huan dai khong uh, sa huan na khua dang gawp om cih khong kiza in ah. Tua hun lai khong sang tu hun in ah Topa Jesu hong pai nading bel nai zaw cih gal le sa. Topa Jesu in Matthai a lian 24 a neu 1 pan simsuk le ang. Tua san ah leitung bei kuan a na om ding na piang ding teng gen khempeuh a piang lo khat zong om nawn lo. Gal ci leng lah a phuphu kihi maw. Itna hong tawm ding ci-in nupa kitawng kina kibal om, unau pa ta, tua banga kikhen kiom kiom. Kial le tak ci leng lah ei Zomite khong i kialna sawt peuhmah e. Min buh si le aksia neknek lai ei pawlin vaimim cim le gatang cim zong kham zo lo. Cih khawng, maisan tui khawng cia tua khawng peuh la a nei namte hi in ei khawng bang bel i kialna sawt peuhmah in maw. Tua ciang a zinling khawng zong, nunglam a Mandalay khua kianga zinlingte khawng i ngaihsut ciang nidang a tangthu bek kizak hi na hia. Tun bel Zomite man a phu tak kiphu, a si zong kisi hi ei ve maw. Tua teng khempeuh banah tuni a zong gal om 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 om. Ei Zomi sung mahmah khawng zong, ei Zomi le Zomi khawng bang zong ki-it zo nawn lo ve maw. Tua bang i hihna hi in hun nunung hi ta. Tua ahih manin Matthai a lian 24 a neu 14na hih gupkhiatna lungdamna thupha pen leitung mun khempeuh ah nam khempeuh pau khempeuhte kiang kigen masa ding, tua ciang tawpna om ding ci. Ahi hang tuni tan tawp lo pen bang hang hiam i cih leh en Khristiante in i sep ding sem kha lo ve. Biakinn hoih pipi khawng maw, a teng a teng a teng a teng za teng tul bei a biakinn khawng lam. A teng tampi bei a, a tum ging thei khawng hi. Tua na khe, tua pen dawimangpa nasep khat ahi tam maw ci ngam maw. Tua teng hihna dia sum bel om zel ahi ve. Ahi a, lungdamna thugen nading le missionary vak nading a sum om thei lo. Tua khawng ka ngaihsut ciang na sa ing a, puakna thuai sa ing a. Tua ahih man ka gen nop pen Zomite in tu laitak a Zomi Khristian om tenah i hih ding pen biakinn nei kei ni ci lo ka hi. Maw? Khuai a khawng zong nei kei ni ci kei ngei. Christmas khawng zong gan khawng ho kei ni ci kei. Ahi hang a nambat khat nading i top priority ding pen mission nasepna. Tua sanah thungen theite in ngen ding. Sum le pai a pia theite in pia ding. A kuan theite kuan ding. Tua kha mangthang matna na napi in nei le hang. Ei a diakin ah Zomite in i Zogam tulsa zong Pasian in Israel gam a puah mah bangin hong puahsak thei lo ding hiam? Tua ciang Zomite tulai in ah kitheihsiam lohna om neuhneuhte khempeuh zong i hih ding tak hih kha le hang Pasian in hong lem mai lo ding hiam cih khawng maw? Kei ngaihsutna hi ei. Tua ahih man mission, kha mangthang matna. Mission i cih ciangin ah i hih peuhpeuh, pawlpi in hih peuhpeuh pen kha mangthang matna hi loin, mission hi loin. Mission tuni a ka cih ciangin ah Pasian thu a za nai het lote kiang tangthu lungdam thu zaksakna na pen pawlpite in hih ka thugen a za khak peuhmah in ah hong awlmawhpih leu cin. Tua mah pawlpi na, pawlpi na i napi ding hi ta in maw? Tua i napi pen thei lo a, a na neu sia nengneng i cih bangah a nengnengte i hih hih ciang i napi ding kisem kha lo ahih man tua poisa in ah tua awlmawh le hang cih ka lunggulh le ka deih pen hi. Okay. Lungdam ei le sia. Hih bangin na hun nong piak manin ah, lungdam ei. Lungdam ei. Mai lamah na ministry ahi zongin ah, US gam sungah na om lai sung tengah na maban khempeuh Topa in kithuahpih hen la. Kha mangthang tampi tak a mansa na hih banah mai lamah zong nau i Nectar nasepna tungtawn ahi zongin nang tungtawn in Topa in ah na lian tampi hong sem lai ta hen ci-in ah, tuni-in ah kigen nuam hi hang. Topa in thupha hong pia ta hen.